Һаумыһығыҙ, балалар! Сәләм! Лилә апай, мөмкинме мин бөгөн әкиәт һөйләйем? Йәле, рәхим ит. Ҡуян нисек тымаулаған? Бирма халыҡ әкиәте. Борон-борон заманда Арыҫлан батша айыуҙы, маймылды, ҡуянды үҙенең ярҙамсылары итеп билдәләгән, ти. Шунан бирле улар урманда һәр саҡ бергә йөрөр булғандар. Ләкин тора-бара айыу ҙа, маймыл да, ҡуян да арыҫланды ҡурҡытҡандар. Шунлыҡтан уларҙы ашамаҡсы булған ул. Был кейектәрҙе ярҙамсы итеп үҙе ҡуйғанлыҡтан уға ғәйепләрлек сәбәп эҙләргә кәрәккән. Берҙән-бер көндө Арыҫлан батша үҙенең ярҙамсыларын саҡырған да, байтаҡтан бирле инде һеҙ ярҙамсы вазифаһын башҡараһығыҙ. Был юғары дәрәжә һеҙҙе боҙмағанмы икән? Шуны белергә теләгәйнем мин, тигән. Шул саҡ айыуға ҡарап, ауыҙын ҙур итеп асҡан да, унан ниндәй еҫ килеүен әйтергә ҡушҡан. Арыҫлан иткә бик әүәҫ булғанға күрә, уның ауыҙынан, әлбиттә, һаҫыҡ еҫ килгән. Гел генә дөрөҫлөктө һөйләүсе айыу: Ауыҙымдан алама еҫ килә, хөрмәтле батшам, тип яуап биргән уға. Ялғанлайһың, тип үкергән арыҫлан. Һин батшаңды мыҫҡыл иттең, үлем һиңә. Ул айыуға ташланған, уны ботарлап ырғытҡан. Шунан һуң ул: Батшаңдың ауыҙына ниндәй еҫ килә? Йә, әйт әле, тип маймылдан һораған. Маймыл айыуҙың ниндәй хәлгә юлыҡҡанын күргәс, берҙән-бер юл алтышыу тип уйлаған да: Оһо, батшам, ул шундайын да тәмле еҫ, тигән. Ялғанлайһың, ярымһаҡланаһың, тип үкергән арыҫлан. Бының алама еҫ икәнлеген бөтәһе лә белә бит. Һинең һымаҡ ике йөҙлөләр ил өсөн ҡурҡыныс дошмандар улар. Шулай тигән дә маймылды өҙгөләп быраҡтырған. Шунан һуң ул: Йә, аҡыл эйәһе, һин әйтеп ҡара, минең ауыҙымдан ниндәй еҫ килә? Тип ҡуянға өндәшкән. Бәхетһеҙлеккә ҡаршы, батшам, миңә һалҡын тигән бит әле. Танауым тонған. Мәрхәмәтле батшам, минең тымауым бөткәнсе, миңә өйҙә торорға рөхсәт итегеҙсе. Тик шунда ғына мин һеҙҙең һорауығыҙға яуап бирә алырмын. Арыҫланға ҡуяндың теләген үтәүҙән башҡа юл ҡалмаған. Шунан һуң ҡуян был яҡтарҙан ғүмергә ҡасып киткән, ти. Вәт афарин, бик шәп һөйләнең. Рәхмәт, Лилә апай. Әсиә, әйҙә әлегә хушлашайыҡ. Һау булығыҙ.